Witam dzisiaj wszystkich serdecznie na poradniku BIM.edu.pl, gdzie omówimy, w jaki sposób zainstalować aplikację Autodesk Revit. Proszę przejść do przeglądarki Google, następnie wpisać Free Software Autodesk i pokaże nam się w liście strona internetowa z różnymi aplikacjami Autodesku. Przejdźmy do Zobacz wszystkie produkty, See All Products, następnie z listy możemy wybrać interesujący nas program. Przejdźmy do zakładki Revit. Następnie naszym oczom ukaże się kilka przycisków. Mamy przycisk Sign In oraz Create Account. Jeśli mamy już konto Autodesku, wystarczy, że się zalogujemy. Przy Create Account przejdźmy do następnej podstrony, wybierzmy miejsce naszego zamieszkania, Polska. Następnie wybierzmy, jaką rolę pełnimy, wybierzmy datę naszego urodzenia i zatwierdźmy. Naszym oczom ukaże się następny formularz. Napiszmy swoje imię i nazwisko, następnie mail, który jest dla nas dostępny. Nie musi być to mail uczelniany, może być to prywatny mail. Następnie ten mail potwierdźmy. Najlepiej wybrać taki, do którego mamy łatwy dostęp. Będą tam wysyłane na przykład pliki konfiguracyjne i plik z numerem seryjnym oraz kluczem produktu. Powtórzmy jeszcze raz mail, wpiszmy według instrukcji hasło, zapamiętajmy je, zgódźmy się na warunki, możemy je także przeglądnąć. Klikając Create Account tworzymy konto w Autodesku. W Autodesku jest jedno konto dla wszystkich aplikacji oraz do zarządzania licencjami, więc warto mieć jednego maila, do którego się ma dostęp i następnie go zweryfikować. Jeśli taki mail zweryfikujemy, następnie możemy przejść do zakładki Sign In. Wpisujemy wcześniej zweryfikowany mail. Dla przykładu wpiszę tutaj nasz mail, do którego podpięte jest kilka testowych licencji. Zaloguję się na konto. Po zalogowaniu się na konto, moim oczom powinna się ukazać następna część rejestracji. Prosi nas, aby skonfigurować swój profil. Wpisujemy odpowiednią nazwę uczelni, do której przynależymy, zaznaczamy dziedzinę nauki, dodajemy daty rozpoczęcia i przewidywaną datę zakończenia studiów oraz miesiąc. Rozpoczęcie zwykle to jest wrzesień, ukończenie zwykle to jest lipiec lub wrzesień. Następnie pojawia się naszym oczom informacja, że nasze konto zostało ustawione. Przypominam, język polski wynika z tego, że wcześniej zaznaczyłem opcję Poland w trakcie rejestracji. Przechodząc po kolei dane kroki, widzimy, że jestem teraz na podstronie z Revitem i już nie mam dwóch klawiszy Sign In i Create Account, ponieważ jestem zalogowany. Widzimy nazwa mojego logowania, jest to Instruktor 360 BIM.edu.pl, nasze konto testowe dla pokazania tego filmu instruktażowego. Wybieramy odpowiednie licencje, Revit 2020 lub inna, Windows 64 bit i polski. Mamy kilka możliwości ściągnięcia oraz u góry nad klawiszem ściągnięcia pojawia nam się informacja o numerze seryjnym. Warto go zapisać. Pokazuje się tutaj na naszej stronie internetowej, również pokaże się na mailu, który zostanie do nas przesłany. Wybierając odpowiednią opcję ściągnięcia naszego programu, będzie instalowany na naszym komputerze program, aplikacja, która umożliwi nam ściągnięcie pełnej paczki programu. Pamiętajmy o tym, że jeśli ściągniemy Revita 2020, nie będziemy mogli plików z Revita 2020 otworzyć w wersji 2019. Zapisywanie nie działa wstecz. Można otworzyć starsze pliki w nowszym programie, nie można w starszych programach otworzyć nowszych plików. Warto mieć dość szybkie połączenie internetowe, ponieważ 15 GB będzie się chwilę ściągało. Widzicie, że teraz jest pasek postępu, jest informacja o tym, co się ściąga, ile minut będzie trwało ściąganie. Wszystkie
Pliki instalacyjne z Autodesku domyślnie ściągają się na C Autodesk, więc warto mieć na C niewielką ilość miejsca, która umożliwi ściągnięcie plików, więc jeśli mamy 20 giga miejsca wolnego, warto zadbać o to, żeby było trochę więcej, ponieważ pomimo tego, że wyświetla się 15 giga do ściągnięcia, często system operacyjny jeszcze przeznacza sobie trochę miejsca na dodatkowe operacje, które są potrzebne w trakcie trwania procesu ściągania. Przechodząc do konta Autodesk, account autodesk.com, do innego linku, będziemy mogli w tym linku zarządzać wszystkimi naszymi licencjami. Jeśli kupimy oprogramowanie, także kupionym oprogramowaniem będą tutaj wpięte wszystkie kontrakty, które podpisaliśmy z Autodeskiem. Będzie też informacja o tym, jakie mamy subskrypcje, ile mamy punktów do obliczeń, na przykład w chmurze w trakcie renderowania i jakie są aktualizacje dostępne oraz czy są jakieś wersje testowe do ściągnięcia. Po ściągnięciu naszym oczom ukaże się menadżer z ściągniętymi aplikacjami. Jeśli ściągamy wiele, będzie się kilka ściągało, kilka aplikacji się tutaj pokaże. Mamy przycisk, który jest dostępny zainstaluj oraz mały folder, który możemy przejść do plików instalacyjnych. Jeśli klikniemy zainstaluj, pojawi się okno z możliwością zainstalowania naszego programu. Chciałbym, żebyśmy też zapamiętali to, że czasami jeśli klikniemy zainstaluj, pokaże nam się naszym oczom komunikat, że już jakieś procesy instalacyjne Autodesku trwają, więc warto nacisnąć Ctrl+Alt+Delete, przejść do menadżera zadań i w tym momencie wyłączyć niektóre z operacji, które są włączone w tle Autodesku. Ewentualnie też wystarczy uruchomić ponownie komputer. W ten sposób będziemy mogli uruchomić naszą instalację. Widzimy, że przyszedłem wcześniej do stosu z folderami, gdzie były pliki instalacyjne, więc mogę odpalić to przyciskiem zainstaluj lub wcześniej klikając w setup. Jeśli kliknę zainstaluj, pojawi się obrazek z interfejsem Revita. Należy chwilę poczekać i wybrać opcję instaluj. Mamy też możliwość utworzenia obrazu stanowiska lub zainstalować dodatki. Jeśli mamy zainstalowanego już Revita, możemy też naprawić, na przykład dodać nowe biblioteki. Warto o tym pamiętać. Klikamy na zainstaluj i w tym momencie, jeśli zainstaluję, ten program będzie domyślnie zainstalowany na C Program Files, biblioteki będą na C Program Data. Warto pamiętać o tym, że biblioteki będą na C Program Data w folderze, gdzie są ukryte pliki, więc będzie trzeba pamiętać o tym, żeby pliki odkryć. Ale o tym będzie pewnie za chwilę. Też możemy w trakcie instalacji, polecam sprawdzić, czy nie mamy innych wersji Revita. Jeśli jest ich zbyt dużo, może stworzyć to błędy. Warto mieć nie więcej niż może 2-3 wersje, na przykład 2019 i 2020, gdybyśmy chcieli otwierać inne pliki z innych projektów, które jeszcze posiadamy, a nie chcemy ich aktualizować do 2020, bo współpracujemy z osobami, które pracują jeszcze na wersji 2019. Przechodząc do następnych kroków, klikamy akceptuj, następnie dalej. Jeśli klikniemy dalej, naszym oczom powinien pokazać się zaraz profil z możliwością wyboru bibliotek. Pojawiło się okno z dostępnymi komponentami, które będziemy instalować, czyli Revit, biblioteki do Revita oraz materiały. Zauważmy, że wymagane miejsce na dysku to jest 7 GB. Dostępnego w tym momencie jest 88, prawie 89 GB. Ścieżka instalacji C Program Files Autodesk. Zauważmy, że klikając na strzałkę pod Autodesk Revit Content Libraries 2020 i pod Revit 2020 pojawiają się dodatkowe opcje i wyszarzona jest możliwość instalacji, czyli przycisk instaluj jest wyszarzony, jeśli kliknąłem strzałkę i rozwinąłem dodatkowe opcje. W trakcie instalacji proponuję wybrać dwie biblioteki, US Metring i państwa, które nas interesuje, na przykład Polska. W tym momencie to jest Poland.
Spróbujmy sprawdzić, co jest jeszcze niżej. Tutaj mamy ustawienia domyślnej konfiguracji różnych folderów Autodesku. Proponuję tego nie zmieniać. I też mamy napisane, jaka będzie domyślna zawartość, to znaczy jakie domyślne biblioteki będą wczytywane, czy polskie, czy angielskie. Możemy wybrać to z listy, która się pojawia pod zawartość domyślna. Zauważmy, że przycisk instaluj jest wyszarzony. Spróbujmy włączyć więcej bibliotek. Chciałbym Wam pokazać, że jeśli włączę więcej bibliotek i zaakceptuję tę zmianę, zmieni się ilość wymaganego miejsca na dysku. Z 7 przeskoczyło do 29. Pamiętajmy o tym, że biblioteki możemy sobie wszystkie zainstalować, które tutaj są dostępne. Jednak należy pamiętać o tym, że będą ściągane one z internetu. Więc adekwatnie do proporcjonalnie do ilości bibliotek, które zaznaczymy, będzie wydłużony czas instalacji naszego programu. Ja zostawię wybrane dwie, Poland i US Metric. Jeśli ktoś pracuje albo współpracuje z innymi krajami, warto zaznaczyć bibliotekę z danego kraju. Po zaznaczeniu US Metric i Poland wymagane miejsce na dysku to jest 9,28 giga. Warto też zainstalować Revita na dysku SSD, ponieważ przyspiesza to pracę programu i o wiele łatwiej podejmuje się decyzje projektowe, szybciej działa model. Oczywiście też to zależy od procesora i karty graficznej, ale dysk SSD na początku pracy z programem bardzo przyspiesza i ułatwia projektowanie. Pojawiły się paski postępu. Widzimy, że mamy 26 komponentów do zainstalowania. Instalacja powinna trwać około 15-20 minut. Prawdopodobnie zaraz będzie instalacja ucięta i przejdziemy już do gotowej instalacji, która nas interesuje. Po zainstalowaniu ukaże nam się oto takie okno z zainstalowanymi komponentami. Jeśli gdzieś będą czerwone X-y, to znaczy, że instalacja nie powiodła się odpowiednio. Możliwe, że nie było dostępu do internetu, możliwe, że mieliśmy za mało miejsca na dysku lub uszkodzone były pliki instalacyjne, więc warto jeszcze raz ściągnąć plik instalacyjny Revita, skasować ten poprzedni, ściągnąć jeszcze raz, uruchomić komputer ponownie i następnie wyinstalować istniejącego Revita i zainstalować go na nowo. Mamy dostępne także dwie nowe ikony na pulpicie, Revit 2020 oraz Worksharing Monitor. Worksharing Monitor jest potrzebny w trakcie współpracy na serwerze. Przejdźmy teraz do ścieżek, które mamy w trakcie instalacji dość ważne. Zobaczmy też, że z prawej strony pojawił się nam komunikat o tym, że zostały zainstalowane nowe aplikacje. Zainstalowana została też aplikacja na pulpit firmy Autodesk. Aplikacja ta umożliwia dodawanie odpowiednio aktualizacji do naszego programu. Przejdźmy do ścieżki C, program Files Autodesk Revit 2020 Samples. To są przykładowe projekty Autodesku. Każdy projekt, każdy plik Revita ma swoją miniaturę, która jest utworzona po zamknięciu programu lub możemy to ustawić w trakcie zapisywania pliku. Pamiętajmy o tym, że możemy też pliki przeglądać i z pozycji Windowsa je otwierać, czyli klikając 2 razy na taki plik będę mógł go otworzyć. Oprócz ścieżki na C, program Files, mamy także drugą ścieżkę, którą należy odkryć, czyli przechodzimy do zakładki Widok, ukryte elementy, następnie do folderu Program Data i w folderze Program Data będę miał inne biblioteki. Wcześniej miałem przykładowe projekty, tutaj będą biblioteki, te, które zaznaczają w trakcie instalacji, czyli US Metric i Poland. Biblioteki dzielą się na kilka folderów. To są biblioteki rodzin, które umożliwiają mi dodawanie nowych elementów do już stworzonego projektu oraz biblioteki szablonów, czyli plików startowych, z których rozpoczynał będę swój projekt. Przechodząc do Autodesk RVT 2020, znajduję się w Libraries i następnie przechodzę do biblioteki US Metric. Widzimy stos folderów w języku angielskim. W zakładce Poland mam w języku polskim. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że
belki, które są utworzone w programie, nazwane są belki w zakładce konstrukcja, natomiast w bibliotece są to ramy konstrukcyjne. Czyli belki, które będziemy rysować, belki, podciągi, to są ramy konstrukcyjne w stosie z bibliotekami. Przechodząc do Templates Poland, będę miał stos z plikami, które będę używał do tworzenia swojego nowego projektu. One mają końcówkę RTE, czyli Revit Template. Projekt Revita ma końcówkę RVT, a rodzina RFA. Spróbujmy otworzyć Revita. Naszym oczom ukaże się obrazek startowy. Należy chwilę poczekać. I za pierwszym uruchomieniem będzie nas prosił o wpisanie licencji. Możemy się zalogować jako jeden użytkownik i wtedy ściągnie nam licencję z naszego konta. Lub myślę, że na początku bezpieczniej jest wprowadzić numer seryjny, który otrzymaliśmy w trakcie ściągania na stronie internetowej lub jest na naszym mailu już. Przechodząc do wprowadź numer seryjny, naszym oczom ukazuje się program z licencjonowaniem Autodesku. Następnie mamy możliwość uruchomić i będziemy mieć 30 dni działania w trialu, czyli w wersji próbnej. Jeśli chcemy to zarejestrować i jeśli zarejestrowaliśmy się na stronie, będziemy musieli skopiować kody, które są dostępne w trakcie pobierania Revita, czyli wpisujemy odpowiednie cyfry z linijki Serial Number. Widzimy, że Product Key już został uzupełniony. Jeśli nie, wpisujemy go taki, jak jest na stronie. Klikając dalej, program łączy się przez internet z serwerownią Autodesku i nasz program został aktywowany. Licencja aktywna. Klikamy Zakończ i Revit powinien się uruchomić i naszym oczom powinien ukazać się profil z interfejsem domyślnym Revita. W interfejsie domyślnym Revita będą różne przykładowe projekty. Za pierwszym razem są to przykładowe projekty domyślne. Jeśli będziemy otwierać swoje nowe projekty, będą w tym miejscu umieszczone. Program za pierwszym razem zawsze dłużej trochę się uruchamia. Jeśli zamkniemy teraz program i uruchomimy go na nowo, prawdopodobnie o wiele szybciej się włączy. Spróbujmy jeszcze włączyć przykładowy projekt architektoniczny i omówimy najważniejsze elementy interfejsu. Z lewej strony mamy możliwość otworzenia projektu już istniejącego, stworzenia nowego lub otworzenia rodzin lub stworzenia nowej. W liście będziemy też prawdopodobnie mieć ostatnie pliki. Widzimy, że ekran podzielony jest na dwie części. Są modele oraz rodziny ostatnio otwarte i ukazane są miniatury. Po włączeniu projektu ukazuje nam się kilka obrazków oraz zestawienie. Widzimy, że interfejs jest podzielony na górną część, gdzie jest wstążka i z lewej strony mamy przeglądarkę projektu oraz właściwości. Przeglądarkę projektu przełożę na prawą stronę. W przeglądarce projektu mamy dostępne elementy naszego projektu, rzuty, widoki, elewacje, przekroje, renderingi, arkusze. Jeśli nie widzimy właściwości lub przeglądarki projektu, prawym przyciskiem myszy możemy wybrać odpowiednie właściwości i włączyć je lub wyłączyć. Czyli przeglądarka projektu pojawia nam się lub ukrywa, tak samo z właściwościami. Pod prawym przyciskiem myszy klikając na białe. Arkusze po prawej stronie zawierają elementy. Możemy przechodzić między widokami, rzutami, elewacjami. Jeśli przejdę mogę kliknąć 2 razy na widok 3D i w ten sposób pojawia mi się widok, w którym będę mógł robić operacje. Zwykle modeluje się na różnych widokach, mając dostępne na przykład 2 czy 3 okna widoczne równocześnie. Następnie wszystkie widoki przenosimy na arkusz, tak żeby przygotować nasz rysunek do druku. Klikając 2 razy na przykład na arkusz, możemy niechcący wejść do edycji tego arkusza, więc musimy u góry w zakładce wyjść X-em z niego.
Wyłączmy projekt XM z zakładkami u góry, następnie przejdźmy do nowy i możemy wybrać szablon, z którego będziemy tworzyć nowy projekt. Mamy dostępne kilka szablonów. Zauważmy, że to są te same szablony, które wcześniej pokazywałem w Program Data, RVT 2019, Templates Poland. Możemy wybrać plik default pol.plk, to jest z rozszerzeniem RTE, czyli Revit Template. Możemy otworzyć go tutaj. Możemy stworzyć nowy projekt z tego szablonu lub edytować ten szablon projektu i zapisać jako nowy, na przykład firmowy, który chcemy mieć dostępny dla innych pracowników. Wcześniej otwarliśmy gotowy projekt, więc tam już były różne elementy. W tym projekcie mamy trochę mniej elementów, na przykład mniej rzutów, elewacji, mniej rzutów sufitów, nie mamy rzutów konstrukcyjnych, ani stworzonych arkuszy, ani żadnych widoków 3D. Wyłączmy stworzony nowy projekt z szablonu, przejdźmy do nowy. Następnie wybierzmy szablon architektoniczny i spróbujmy zobaczyć, gdzie one się znajdują, ponieważ te elementy, które się wyświetlały nam wcześniej, jeśli u góry wyłączymy interfejs, przejdziemy do opcji Revita, przejdziemy do zakładki Położenie plików, pojawiają się szablony, które wcześniej widzieliśmy w liście rozwijalnej, którą rozwinąłem i kliknąłem w niej Anuluj. I zobaczmy, że te rozwijalne ścieżki, rozwijana lista odwołuje się do ścieżek, które są także w RVT 2020 Templates Poland. Więc widzimy, że to są tylko skróty do plików, które mamy na naszym serwerze. Przejdźmy jeszcze raz do manage.autodesk.com, do zakładki Produkty i usługi, wszystkie produkty i usługi i znajdźmy Revita. Powinien pojawić się po włączeniu, po zainstalowaniu na naszym komputerze i po pobraniu licencji. Widzimy aktywne klucze, różne wersje. W zależności od tego, do jakich wersji mamy dostęp, odpowiednio wyświetlają się pliki do pobrania. Przejdźmy wyświetl pliki do pobrania, następnie pliki do pobrania i pobierz przez przeglądarkę. Zaletą takiego ściągnięcia jest to, że nie ściągają się osobne pliki, tak jak przez menadżer Autodesku, ściągają się paczki. Jest tych paczek wielokrotność 2 giga, czyli w tym momencie prawdopodobnie około 7 paczek. Czasami ściągając paczki blokuje nam przeglądarka, więc należy przejść zablokowano wyskakujące okna i odpowiednio kliknąć zezwól na ściągnięcie, więc będziemy mogli z jednego portalu ściągać wiele paczek. I po kolei w naszej przeglądarce pojawiają się informacje o tym, że ściągamy pliki. Niektóre z nich będą ściągać się dłużej, krócej, ponieważ mają różne wielkości. W tym momencie te mają 2 giga, ostatnia paczka jest najmniejsza, ponieważ jest to wyrównanie tych poprzednich. Na każde z nich klikam odpowiednio i daję zatwierdź. W tym momencie mam możliwość ściągnięcia ich. Później tak samo jak ściągnęliśmy przez menadżera Autodesku, będziemy je rozpakowywać na C Autodesk. Każda metoda jest dobra pod warunkiem, że działa. Warto też korzystać z tej, jeśli mamy taką możliwość. Przypominam, mam możliwość ściągnięcia paczek po zalogowaniu się do manageautodesk.com, wybierając moją licencję, czyli w tym wypadku licencję Revita, będę miał dostępną możliwość ściągnięcia poprzez pobierz pliki przez przeglądarkę. W trakcie pobierania programów proponujemy korzystać z przeglądarki Chrome oraz w trakcie wydawania certyfikatów też warto korzystać z tej przeglądarki. Dziękuję serdecznie za oglądnięcie wideo poradnika. Zapraszamy do komentowania oraz polubienia naszego fanpage'a na Facebooku, do subskrypcji naszego kanału na YouTubie oraz do kliknięcia łapki w górę. Do zobaczenia w następnym wideo poradniku.